Intay ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17. Di mo apalan dagiti managbasol. Ti panagraom mo iti apo ti adda kuma apakasagnan. Papagayam intay denggan ti may sapay apakasaritaan amay tampok ti programa tayo. Dala kinapudno ken biyak. Naimbag ka pa'y Ellen, tamaawis mo nila kay mo, amapan makimisa. Ngam siya, ay na. Ay, nananay ko mamo tiragsak ko nung kadwak ti asawak. Ay na, Carol, di ka maawanan itinamnama. Adan tumatla ang panawan, amaawis mo nila kay mo, makimisa. Sa bagay, mabalin asaan na pa'y apanawon ita. Wan gayam, makilugan kan kada kami. Agkukuyog tayon, amapan makimisa. Lakay, nakaidasara kon, umaykan. Si kalagan ti mangan, ada papanak. Ne, sardam ita, sa dino ayat ipapanam. Mangan ka pa'y Saanan, ijayak to na mangan. Birthday party mo't laing ti darayak. Sino ti ag-birthday? Pag-ayam ko Saan mo mo't laing am mo? Sige, nakon. Anya mo ni Roy. Pasaray rumwar no kastoy asardam. Ay, sapay na imas ti linutok apang rabyan mi kuma. Ay, malaminak Agtimpla man ket di kape. Atak! Ay, Day baga oras pa. da kayo mo't gayam tatang. Umay kayo, agkape tayo. Malaman nga rod anak ka. Nakita ka, nakalokat tiri daw. Iso asim rekaklatan Mabitlaang ta mga laki ti tasa, tatang. Saan ka di pa nakaring ti asawa? Awan ti asawak. Idi pa'y kalman arimwar. Kam aging ka itakat di pa'y simmangkot. Kastaya. Ay, iso anasapag ngay may. Da ko may bagakin ka. Manipod idi nakagatang iti segunda mano alugan na. Pasaray rumwar mo no kasta asardam. Tinasaya at kiday, paliiwam di asawa manakaw. Ang mga nodakit di matilimlimod na. Ha? Iso asiputam di asawam. Sa dino ka ding agpaiso tinapanam. Apay nga itakalaan. Pasensyakan bakit? Diyak ngamin kahit amasinga ka. Iso turog ak palang iti balay ti gayem ka. Jack amon agpaiso day tanga ibagbagam, Roy. Anya ka matan? Kasla saan ta makimismisay ti simbano kasta ka? Sapay la ko mga rod, ta saan nga agpaiso ti atap ko ken ka. Makimismisa ta. Bakit? Apay ko mga garami dakiti dakas. Kat amok mat ama diti imatang ti Diyos deta. Jack makaturog. Tinasayaan, mapanak pa iji kusina. Alaak man kiti ti baraha. Tagay aya makabayatan ti panagkapek. Oh, love. Kunak na nakaturog kan. Sigamat gayam, Roy. Kunak no di ka makaumay ita. Si Kamat. O sige, agtugaw ka. Itimplahan ka iti kape. Wano, kayat mo ti uminom iti arak. Sika talaga. Sige. Arak lang yan, Jessa. O sige, tainak mangala iti store iti paboritong brand. Alaman nga, Rod. Talaga makain inumak. Nabayag ngamin adyak nakaraman. Paritan na kami tasawak. Sobramot ngamin day dyan nga asawam. Para day talang, iparit na. Saan ngamin na makawawat ta asawak? Naimbag nga rutin may karoy. Adda kadwak ita nga uminom. Diyak ngamin makaturog. O sige, uminom ta. Sa tanto maturog, Jessa. Okay. Agmay may saka ita dito balayo. Ayan nga iti asawam. Ay, Jack man amoy ti dayja a tao. Kanayon arumwar dito'y balay no kasta asardam. Timadikan kwa na, agsapan no sumangpet. Kasta? Kat tirason na, ada ka no nangawis kan kwa na agayem na. Ijay matan amang rabi.
Umay tulaangan dito iti agsapa no umay agsukat iti kawas na. San tumapan manan iti trabaho na. Adan na amuak kanila kay ko, may papan iti asawam. Kat saan ka amak maklaat, Kan patibkaram ti pakinakam mo. Anya day chay, Carol. Kanayon da kano ang makita ti asawam, amapmapan iti balay ti maysa a businesswoman. Kan nasingad da kano iti tunggal maysa. Anya, isumat lakayam. Jessa? Apay, Roy. Anya ti parikot mo. Kasapulag ti dakkalagatan. Ada ko man napatag apang usarak. Day talagayam. Ada kwartak dito katsak pa'y usaran. Mano aya ti kasapulam. Oray 50,000. No ada, Jessa? Ikan ka, Roy. Ay, agyaman ako na, Jessa. Arakupan ka man itinayrot. Roy. Ayon kayo. Pagdugayang tindanon da kanya. Awan ba inyo? Ellen! Nasingpot mo di asawam ti kunak. Ngam apay ngay akas ta ti inaramid mau. Tatang, Kasar mo pa'y langarod ni Ellen no kastamot lagayam ti aramidam. Mangibabain ka. nakadesisyon akong tatang. Ni Jessa ti kayat ko akaden na. Oray pa'y inaunang iti siyak. Gaputaman nakaawat. Ala, adakan ka day taroy. Biag mo day ta. Tangay di kamot may suraw. Aramidam ngarod ti kayat mau. Sa bagay, lakay kamot ten At damot ten hosto anakam mau. Nagsakit tinakang ko, tatang. Awan mo ti amo kabasol ko. Nga mapay akas ti aramidan kanyak ti asawak. Ellen, anak ko. Kanayo nagmatamapan makimisa. Sumursurot pa'y kanyak ni Roy. Ngam apay anaaramid na kanyak ti kastoy. Imayak, takayat kong ibagakin ka. Nga agdin natan kasagasawa, Jessa. Talaga? When, umakartan iti apartment. Iti kasta, dinatan matuntun pa ni Ellen. Ay, piman mo ti asawam. Religyosa ako nam. Ngam, lipliputam mo, Roy. No siyak, sa anak amamati kini Ellen. Jak lapat patyan dagiti bagbaga na. Sa bagay, husto ka. Nasaysayatan ti kastoy, Roy. Ngam ti, agin lalaing ka amapan makimisa iti di Domingo. Ngam, di mo matungtong palan ti apo. Husto ka, Jessa. Agkulkulong kamutlatan iti balayo, Ellen. Carol, Imaya, tao may kasarungkaran. Ngamin, di kamot maurayan amapan makimisa. awan ganas ko na mapan makimisa. Mabain akon. Anya ko mati kabain mo. Awan mo ti dakas nga aramidam. Apalan dak. Gaputa ka na yun akaduak ti asawa ka mapan makimisa. Ngamita, rimwaron ti pudno aburik na. Manglilipot mo't gayam. Ni, Ellen. Anya dayta. Buti mo ti arak dayta. Umininom ka iti arak? Bayan naklaan, Carol. Kaya't ko lang apapasan ti bagik. Ellen, di mo ko maitulok nga isoda ti makagapo nga agbasol ka iti Diyos. Apalak ida. Nakitak ida, Carol. Nagsweet na iti tunggal maysa. Kasla isuda ti pudpudno nga agasawa. Apay, saan ka makimisa ita, Ellen? Damdamakan da kan, dagiti kakapsat tayo di simbahan. Saanan, tatang? Naimbag pa'y dagiti saan aman nakimisa. Tanaragsak da. Ngam siyak. Atoy. Agladlading itak. Ay, kastoy matimakunak anak ko. Di mo apalan dagiti managbasol. Ti panagraem mo iti apo ti at dakit di nga si kaswam.
Tatang. Kinapudno na. Adda ka numat asawa da a businesswoman a kabit ti asawam. Iso na laeng tadda ka no ijay abroad. Ha? Iso nga agpada da iti asawam nga agbasbasol. Mamati ak. Ano lagi day, ta ipangpangrunam ti apaw. Malasatam to, dagiti panubok. Di ka pa itorayan iti parikot mo, anak ko. Sikati mang ituray, anak ko. Uwan, Tatang. Malalala, agsagana kakidin. Tamapan tayo magkimisa. Saan ka pa idagal iti asawam? Intayo kidi agdaydayaw kini apaw. Kumusta, Ellen? Nasaya at mat, Carol. Babaan iti panangipang pangrunak iti panagraem ko iti apo. Dakkel ti nagbalbaliwan ti amin. Naka-move on akon. Husto ka, Ellen. Oray anya ti mapaspasamak. Nasken ngan unaan tayo lata ti Diyos. Nga iso ko ti pakasagnan tayo. Uwan nga rod. Naimbaglakit din tabi nagbaga anak ni Tatang. Kunada, ti kanang first love mo kuma, kati Diyos, maikadwala ang ti asawam. Iti kasta, di ka unay masaktan, no ada pagbaliwan na. Husto ka, Carol. Gaputapud no nga ada pagbaliwan ti amin abanag. Ngam ti Diyos, awan apulos. Nay, asino nga tatidimtay? Asino da... Diyos ko! Roy, dara-dara ka, mate! Anya tinapasamag? Si Mang Pati asawa ni Jessa. Pinaltukan na. Anya? Naimbaglaki din. Taraga tapwa ka kadagos iti ang ato atawa. Ay, Diyos ko! Umay ka! Naskan na may pankadagaw sa ija ospital! Agyaman ka, ta sana grabe ti sugat mo. Kat naagasan ka, Roy. Tatang, Si kantomat nga, men. Amom nga da asawa na, napan mo pa'y tinutupan. Naimbag ata di nakapinatay di asawa na. agbababawi ak tatang. Ngam naladawan ti amin. Daitan tumot nga, men. Gapulayan, tado ti kwarta da di babae. Tinutupan matan. Oh, anya nga ita. Si kamot lang ti kasi, Yagasom tayong sukat mo pa'y kankwan at asawam. No di kakit. Ay, apo kan ay. Gustong tatang. Kinapudno na. Agbababawi akon. Sinayang ko ti panagtalag ti asawak tatang. Naimbag ta amaw. Tinasayaat. Kasaritam di asawam. Dumawat kay ti dispensar. Tabareng numaornos kayo pa'y, Roy. Apay nga daka. Helen, imayak. Takayat ko mga ornosen tanti amin. Nagbabawi akong tinaramit ko. Kayat kong ti dumawat kun kay ti pamakawan. Anya? Pakawanin na kuma, Helen. Amok ano saktak ti puso. Ngam inturturod ko latan tinagparangkin ka. Takayat ko ti dumawat iti pamakawan mo iti nagbasulak. Kat no bilang taibagakkan ka, asaan ka mapakawan? No di nak mapakawan. Tagpay sumot ang nakabasulak. Awan mabalin ko. Tinasken. Nakadawat akin kay ti pamakawan. Sige. Tangay si papakumbaba ka adimawat iti pamakawan. Pakawanan ka, Roy. Agyaman na, Kellen. Ikarik. Agbalbaliw akon. Manipod ita. Ipangpangrunak ti panagraem ko iti apo. Tadyak kayat ama ulit pa iti dagas ang napasamag kanyak.
No adda pa nagraom tayo iti Dios, maliklikan tayo ti agaramid iti basol. Intay ituloy ti makiinnadal iti sasaona, tapno agtultuloy matlatta ti sirib tayo. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.